JSK ur tɛeṭṭel ara, deg yiḍ, s nneṣfa n yiḍ, i d-txebber belli ad temfaraq nettat akked usleɣmay-ines, Mass Joseph Zinnbauer, bla ma tedkeṛ-d di le communiqué officiel i d-tessufeɣ, neɣ ulɣu s wudem unṣib i d-yeffɣen di le site internet n terbaɛt, d acu n ssebba, meɛna imdanen akk i tt-ẓran d acu n ssebba, d les mauvais résultats, gar-asen lexsara i texṣer, bien sûr, la JSK zdat n la JS Saoura, yiwen yiswi ɣer ulac, ilmend n wass wis 24 n tirɣuɣa. Donc, tessufeɣ-d le texte-agi, la direction de la JSK informe, la JSK Kabylie informe ses supporters et l'opinion publique de la fin de sa relation de travail avec l'entraîneur Joseph Zinnbauer. Ala awal-agi i texdem di le site internet n terbaɛt. Donc, s wudem unṣib, Zinnbauer ad iruḥ. D'ailleurs, imi tfuk temlilit, ur d-yexdim ara le point de presse, dayen, ixaṭer, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d akken ifuk kan lmatch gar la JSK akked terbaɛt n la JS Saoura di les vestiaires, ixebber Ɛadel Boudidja, aselway n la JSK, aselway n conseil d'administration n la JSK, dinna ixebber Joseph Zinnbauer belli tfuk lxedma yid-s, ad iruḥ tura, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen diɣen, nnan-d mraḍan ɣef wayakini, espérons kan diɣen ur yettili ara un conflit ar zdat, anda ad yeṭleb bac ad iruḥ, ilaq ad yettwaxelleṣ les indemnités, déjà netta yettwaxelleṣ mliḥ. Ma ur d-yettawi ara iɣeblan diɣen la JSK di la FIFA, axaṭer akken teḍra i kra n isleɣmayen iɛeddan dakini. Voilà, ihi, Joseph Zinnbauer dayen ad iruḥ, iruḥ di la JSK s wudem unṣib i d-yeffeɣ wayakini di la page officielle n la JSK. Tanemmirt-nwen, ar tufat.